jotono tongthok Merry Christmas. Hingke khakhayo norok kaham kene Christmas khlailai kena tini. Haifano men kok mas salanyai. Tiprasa rokno ST cancel khanyani hini samani. O je anti khanyani hin chai tongnero borok Tiprasa na hada hamjak hamjagya. Borok samakai sawo kok Tiprasani je agini lai thangja hukumu mukumu. Kemama bagi se ST cancel khanyana yo hunai. Hingke borok je tabu kok sai tongmani agini hukumu mukumu kemama bagi se haike ST cancel khanyana yo hunai. Borok Bangladesh ni borok rok Tripura wa hawi to tongphai ma kai nukya da. Miawono sing kok tumani bising ti nukha. Teliamura thanani andaro 12 jon hayake khorok chini Bangladeshi ro raida sayatike habui Tripura wo bania khlai tongmani. Hingke chungomo nukphursi nugu manjak phursi manjago. Soi kok sana thanga kai chini Tripura bai Bangladesh ni border belai ke hamnia. Tamani himble borok hamya bo hana hayo ayangni chamung hamya chawi sikla rong nostong tongmani. Amorok bo border tike par khlai tubi heleyu boro hingke amo naina thanga ke amdini tui bo belai khe amo chaya khlayo hingke os ti cancel khanyani hin chane ro omor nu khai nugla Tiprasa rok busung ma se maningya khai hasu kuthuk go lama kaham krei tui kaham ke maningya din chalka to goi survive khlai thangne ninga ke kaisana lama huk khaisanani omoni sara te kunu phana krei hingke mokha Tiprasa komori tongya da masaya maningyang to ka Tiprasa rok birmanung to ha mokha Tiprasa komori tongma klai da ayang narni phayei chini jaga rok sekhibaika chini raja ni sompodok seki khibaika chini Tiprasa ni sompodok seki khibaika omokha Tiprasa komori tongma klai da chini Tiprasa rok kobuni dopha be kaijak tongma ro kobuni culture no accept khlai tongma ro nijini kongno sukamawi buni kongno accept khlai na hamaro tama mokha Tiprasa komori da borok no khatamne ST cancel khlaya o Tiprasa o hani malik o hani busa agini simino o hawo omte thik klainya chuchu da bura nana song jotono o hawo no omte thik klainya ro borok no bongso no tabu ST cancel khlainya nayo borok no bongso no tabu o hani busa ya hni hin tonglayo jora ka sawo ayang nani o hawo tu bujangne borok rok se tabu khe o hani malik ni toni jak suwo ayang na re phanya rok se tabu khe dalan kusu kusu o hani malikini sinijak tongo tamoni himble bongni borok bangmani chini sai bangi thangka bongni population bongni bari wi thangka majority ngi thangka borok amoni bagi chungkhe tabu minority ingmani bagi chini jaga rokbo sekjagi tongo even chini ADC hini kaisa 6 schedule ni andara tongo tribal Tiprasa rokni bagui jaga khatijak omosuri se kisa kai sekjagai tongo hingam kha Tiprasa komi tongya da Tiprasa ni population komi kha Tiprasa minority ingkha maneno Tiprasa rokni hukumu mukumu Tiprasa rokni traditional Tiprasa rokni culture kmai tongo amoni bagui no omorong se chari naina nango biang bo haidormo khayo bona ST cancel khanya nangna hini rokbo salai tonglai ingkha tinini biam sungno nongni bukhani kokbo share kai sadi norok bahai ma tong chini Tiprasa rok ani khe komor tong sinai dini comment khlai sadi norok bo tayani video no norok puila nai tong kai channel subscribe khlair di bell icon click khair di je pura ang video upload khayo afro nongro notification sokunya bagi tai video no bo like khlair di tai video bo share khlair di amsungno tinini video hambai।